Singamaciko siyacikoza, kodwa iqiniso lisala endleleni. Celebrating of Human Rights Day, South Africa. Ma-Afrika, lenkululeko yalwelwa ngepeni nephepha, ngakho-ke nathi masisebenzise ngepeni nephepha phansi ngedakamizwa. Singabantu, amalungelo sawagcina ngokushicilelwa phansi, asiwazi sicindezelwa ngawo. Owe, naku ngikhuza iphimbo labafundi abafa befela inkululeko. Nami bengibhiyoza, ngibhiyozela inkululeko. Celebrating of Human Rights Day, South Africa. Bethi sicelebrate kanjani inkululeko yabo, kufa kwabo, uchitha kwegazi labo ngophuzo oludakayo? Bathi mashisa impepha zile somnyama, sikhanyisa amakhandlela emsamo, sicela ukukhanya, sicela ukukhanya. Kufakaze elinye iphimbo labafundi abafa befela inkululeko. Lithi lona nokuhlala lodwa mangabe lifunda iy'ncwadi zenkululeko, kwazise lona kalifundanga phela ngesikhathi sabo imfundo bengomntakasibanibani abadla kusale etafeni. Afakaza amaphimbo abafundi abafa befela inkululeko, bethi thina le mfundo sayifela, bukani nithola mahhala. Kungakho ke nishiba ngey'dakamizwa, nehlisa ngenkanuko, nehlisa ngey'dumbu zabanye abafundi, nigolozela uthishelo uma ngabe kufundwa esikolweni. Ma-Afrika, le nkululeko yalwelwa ngepeni nephepha, ngakho-ke nathi masiyisebenzise ngepeni nephepha phansi ngey'dakamizwa. Nginelungelo lokuphawula, ngisacela ukuphawula. Inkulumo engizoyithula namhlanje angeke yaqhathaniswa nobuhlungu obubhekane nabantu abamnyama. Ngifikelwa izinyembezi uma ngicabanga ngabantu abamnyama abasilwela, imiphefumulo yalimala nenye yaphangalala. Belwela yona le nkululeko yethu eseyiphenduka isitha sethu. Inkululeko yethu iyacindezelwa namalungelo ethu aswaboni. Sasilwa silwela ukuthi abantu abamhlophe bayeke ukusicindezela, kodwa namhlanje sesiphethwe abantu abamnyama, bona basicindezela kakhudlwana ungidlula abantu abamhlophe. Kukhala intombazane ithi ukuze iqhashe emsebenzini kuyomele ilale nomphathi, ngoba phela kwazise nekati lilele ezike ekhaya. Uthi wasebenzisa ilungelo lakhe lokufunda, wafunda waze wagogoda ngethemba lempilo engcono, kodwa yona lempilo engcono useyilwela ngokunikela ngomzimba wakhe. Kukhala umfanyana omncane, kukhala umfanyana omncane, uthi naye amalungelo awakasamsebenzela. Uthe wawagcina ngokushicilelwa phansi, kodwa yena wakasamsebenzela. Uthi washonelwa abazali asasemncane, akanamandla okuzimela. Uthi uyezwa kuthiwa kunelungelo lokuvikeleka, kodwa yena akasavikeleka. Ungundingasithebeni, akanalo uphahla phezu kwekhanda lakhe. Uthi ulala emabhulohweni, akasayikhulumi okuya ngasethunjini. Uthi ukudla kade agcina uhlezi edla emgqonyeni, akanamandla, akanamandla okuzimela. Uthi uyeza nje kukhulunywa ngamalungelo, kodwa yena awakasamsebenzela, agcina ngokushicilelwa phansi. Ma-Afrika, le nkululeko yalwela ngepeni nephepha, ngakho-ke nathi ma-Afrika masisebenzise ngepeni nephepha phansi ngey'dakamizwa. Thina sikhule sidle ipapa namanzi, amanzi besibamba ngawo umphefumulo uma kufika isimo sendlala. Thina beswele imfula nemfulakazi, siyofuna yona le mfundo. Athi uma efika amabhunu athi kid the donrose kaferi, nafuna lo mfundo mina, funa yena usebenza plazini kalomina, thutha lo mbila kalomina. Ma-Afrika, le nkululeko yalwela ngepeni nephepha, ngakho-ke nathi masisebenzise ngepeni nephepha phansi ngey'dakamizwa. Umkhelele the Poet. Sikelela the Poet.